Dia daoibh, is mise Caroline Nic Eoin as Cumann Lúthchleas Gael. Cúpla mí ó shin chuir mé ceist ar an Chathaoirleach i mo chlub an raibh oifigeach Gaeilge sa chlub agus dúirt sé go raibh anois, tusa. So anois tá orm Gaeilge agus cultúr na Éireann a chur chun cinn i mo chlub. An chéad cheann, chláraigh muid leis an Fondúireacht Seosamh Mac Donncha agus fuair muid deontas chun conhartaí dátheangach a cheannach. Rinne mo chlub suirbhé ar Ghlór na nGael freisin agus d'fhoghlaim muid eolas iontach ó na mbaill. Thug a lán daoine a ainm don cabhrú leis an post nua. Agus anois tá fo-choiste Gaeilge i mo chlub. Ba mhaith linn a lán rudaí a dhéanamh, mar shampla plean Gaeilge a forbairt, Beidh céilí ann ar an séú lá déag de mí Márta. Beidh Pop-Up Gaeltacht ann mar na daoine ag staidéar don Bhunteistiméireacht agus chuir na Sollán an chéad grúpa sa Scór ansin cúpla seachtain ó shin. Ba mhaith liom buíochas a thabhairt don Sultan na Sollán, Oifigeach Gaeilge Chontae Chill Dara, Oifigeach Gaeilge Nás na Rí, agus go háirithe Seán de Paor. Thug sibh comhairle, am agus treoir dom agus ní neart go cur le chéile. Go raibh maith agat.